potrzebuję jakieś miłe miejsce. Plaża. Plaża. Okej. Dobra. Czyli to będzie scena na plaży. Kto gra? Wszyscy gracie. Dobra. Cieszę się, że 8 nie ma. Dobra. W takim razie zaczynamy 60 sekund. 3, 2, 1. Wino! Nie, czekaj, co? 3, 2, 1. Wino! Naleśniki, cebula, naleśniki! Topię się. O nie, niemożliwe, że się topisz. Już biegnę ci na ratunek. Ej, ja też biegnę ci na ratunek. Ej, ma czasu. Ona umrze. Więc ja ją uratuję. Ja tu jestem ratownikiem. A ja sprzedaję naleśniki. Nakarmisz ją, jak ją uratuję. Tak! To ja jednak wolę naleśniki. Proszę bardzo. Dzień uratowany. Następnym razem, jak się będziesz topić, to nawet nie zwrócę na ciebie uwagi. No i mówiłam, Niemiec. Przewidujesz przyszłość. Czym jest? Twoim alter ego. Powiedz mi, jak listę ktoś kiedy będzie topił, dobra? Dostanę awans. Pojadę na Bahały i tam będę ratował ludzi. Nie ma nic za darmo. Stop! To samo 40 sekund. 3, 2, 1. Wino! Naleśniki z cebula, naleśniki sprzedaję. O, zaraz cię uratuję. Nie biegnij. Ja jej pomogę. Muszę. Nie, ja jej pomogę. A właśnie, że ja. Ja tu jestem ratownikiem. Czyli naleśniki. A, dzień uratowany. Następnym razem, jak się będziesz topiła, to cię nie uratuję. A mówiłam, żeby nie biec. Przewidujesz przyszłość. Słuchaj. Listę. Ludzie, którzy się będą topić w przyszłości. Nie ma nic za darmo. Dostanę awans. Plan na Bahamy. Okej, to samo 20 sekund. 3, 2, 1. Naleśniki, cebula, naleśniki. Uratuję cię. Nie biegnij. No dobrze. Ja to teraz Ja tu jestem źle naleśniki. Aha, dzień uratowany. Następnym razem cię nie uratuję. A mówiłam, żeby nie biec. Przewidujesz przyszłość. Zrób mi taką listę ludzi, którzy będą się topić w przyszłości. To jest na awans, będę miała prawo. Nie ma nic za darmo. Dobra. 10 sekund. 3, 2, 1. Naleśniki, cebula. To 5 sekund, to powiem wam po prostu stan. Mam nadzieję, że ktoś cokolwiek zrozumie. Dobra, w takim razie start! Prawda? Można zrobić przedstawienie trochę szybciej.